Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav coj peb mus saib kev ntaus maib tub kab tas los yog peb tso tus ntoo txheem hauv qab cov qha uas yus twb them nyiaj tag lawm yuav ua qha, es yuav ua li cas thiaj tau tus qha zoo na. Yog li ntawd tso peb sawv daws nrog kuv saib mus tom. Hnub no peb tau ntaus maib tub kab tas puag cov txag no na. Ib hlis ntxiv ces tau chim hlau tas lawm. Tau ntsuag txiav tus maib tub kab tas na, vib thi ntsuag. Saib tim no, lawv tab tom ua. Maib tub kab tas no koj muab cov ntoo plaub qhov yim los ua li no. Maib tub kab tas na, maib tub kab tas mas li no. Cov no cov kws peb tsis tau ua. Peb tus qha no peb yuav yog 20 xees na. 20 xees koj tsum txais ib tug ntoo no, lub tus kws tiag daim uas daim txiag na. 20 xees tab sis mas yuav tsum tshaj los kuj daim txiag mas nyob no 20 xees no. Yog koj tsum tshaj ib tog no yog 10 xees. Tag nrho ces 37 xees na los yog 40 xees no yam zoo. Tag koj coj los ntaus li no na. Coj los ntaus li no. Ntaus li no. Qhov no ces yog 75 xees, tej tus 40 xees. Vim qhov no peb nim nab qha no peb yuav mas yog 20 xees na. Tab sis koj tsis muab tus no, tus no 40 xees tuav li no. Tej tug yuav tau ob tug, tej tug mas yuav tau ob tug li no, ib tug ntxiv no tab sis peb lub tsev no tsis muaj phwb na, muaj qha no ces koj pab yav ntoo na. Tab no koj tso li no, sij hawm peb coj mus tso lawm no ces yog peb coj tso saum no zoo li no. Koj tso saum no koj tso ib tug ntxeev na, tus ntxeev ib tug, vim qhov koj pab yav ntoo, tus no koj tso sab tom no, tus ntawm no ntawd koj tso sab tom no, tus twb hav tau nab nab lawm thiab na. Es tsis cam pes ntawd yuav ntaus ob tug ob tug txheem tsis cam pes no tau, yog tias koj qhov pes toos saum tsis nyav heev, koj ntaus los tias ncaj koj cab hlua na, yuav tau cab txog hlua na, koj tsis cab txog hlua no tsis laib li na. Tau cab txog hlua no koj thiaj ua tau ncaj. Ib txhia tias koj lub tsev no yog 3 mev 5 ces xab ib na, xab ib rau xab ob 3 mev 5 mas koj tsum cab txog hlua ncaj li no, cab txog hlua ncaj li no. Yog tas tshaj zog me me li no tsis muaj teeb meem na, qhov tias peb lub phwb nab lab mas nyob no, nyob no tab sis mas tshaj me me no, tshaj me me no tsis ua cas, koj muab daim txiag kom tso hauv qab kom ncaj koj txog hlua xwb. Me me li no koj muab tsoo tawm na, muab tsoo tawm tsis ua cas na, koj muab tso tsoo qhov no me me tawm thiab. Li ntawd tham li no xwb, kuv mam coj nej mus kawm tso. Cov twb yog cov me nyuam Hmoob xwb, peb ua lub tsev no, peb ua ncaj mus no. Koj cab hlua tias nws txawm tsis ncaj me me no los koj ua tau tias nws los ncaj nraim li no ntag. Ntawd kuv mam coj peb mus saib rau lwm qhov. Koj cab txog hlua saud ces koj mam txheem ib tug zuj zus, koj mam ntsuag thiab koj txheem ib tug zuj zus li no. Tig tso li, tus koj tig li lawm. Hais tias thaum twg yog tias nws siab dhau lawm, nws siab dhau lawm no los koj mam muab qhov no khawb zog na. Tham li no thiaj mam sib ntsib dua. Koj muab cov me tub kab tas tag nrho qhov no lawm ces koj tso nrho hauv tsib li koj coj kom koj keb ntiaj koj tsis Koj tis ncaj ncaj li no ntag no, koj cab hlua ncaj ncaj li no. Cov maib tub kab tas no, 61 tug, 61 tug na. Yog nej saib saib no tsis xav ntsuag ne muab rab tsau ua cas li no, ib tom tsau, ob tom tsau ne, tab tom haum nkaus li no lawm. Tus tub no pem no 60 lawm no. Tso caum xwb, ces tab tom haus nkaus lawm. Qhov no cov phooj ywg li ntawd nej thiaj tsis xiam xiam sij hawm na. Xub no koj tso tus tau pais puas yog? Koj tsum muab tsob tsau tso plhuav no, koj tus ntoo nyob no puas yog? Tsob tsau no twb yuav 30 xees na, ib tsau, ob tawm tsau no ces hu nkaus lawm. Nyiaj txhob pem tag nrho no. Nyiaj khawb kom, hu kom kwv zog lawm. Tag mus ua rau pem. Ib tawm tsau, ob tawm tsau, nrov qab no, qab no, nrov, ntsa xwb. Koj cab txoj hlua ces ncaj nraim ces ua ncaj mus tim ua lawm. Ces tseeb mas koj muaj txoj hlua na, koj tsis muaj txoj hlua no mas tsis laib na. Ua ntej mas koj tsum tua thaub lab lab cov ncej no ib tug zuj zus puag ntsam ub tuaj, tag mas koj mam cab txoj hlua no na. Koj cab txoj hlua no mas koj mam ua mas ncaj ncaj li no. Ncaj no, yog qhov peb daim txiag no mas 20 xees xwb, thaum no ces peb puab ib daim no, peb puab ib daim no tuaj saud ces thaum koj khi hlau tas na, ces koj thiaj tau koj tus nab qha 20 na. Nab qha 20 no mas tam npe toos no rau tus hlau no mas 2 xees 5, sab tag no rau no 2 xees 5 na. Tam taiv npe toos no na, qhov no ib yam nkaus thiab, tam taiv npe toos 2 xees 5, no koj thiaj tau koj tus qha no saud mas tau 20 qhov 20. Tau 18 xwb, tus qha no tsis tau 20 na. Yog tias koj xav kom tau 20 ces koj muab daim txiag puab no, daim txiag puab no mas thiaj tau 20 xees. Qhia rau peb cov phooj ywg li ntawd vib thim ua tsev na. Ua yooj yooj yim xwb, tsis nyuaj li na ua tsev na, kuv qhia nej tias tsis nyuaj hlo li. Ua yooj yooj yim xwb na.